Úniko kos ku mi ta pidi, bini aki bini, tende for di di mi. Mundu aki no ta really really, wanta man ta easy i, pero bimi na bo sunchi nada falso, yo. Orguyo ta un problema of ta bin ta hasi wega, man bi den e acapella pa mi tin ku sendo un bela. Pa bin i pa mi bisa bo kurason aserka bo ku mi kier tene bo i tambe brasa bo. Den e vitara nos ta bai, mami lebo mai, e e mi kurason a kai. Esaki t'e momento pa nos ta hunto i kontento, pa nos dos sali dilanti den un mundo deskontento. Kiko mas bo kier? E luna di mes, streanan di mes, mi kurason di mes. Bo love esei mi kier bebe. Kiko bo kier? Mi por duna bo Frankie Boy. Úniko kos ku mi ta pidi ta bo love. Kiko bo kier? Kiko bo kier? Mi por duna Mi por duna bo amor. Úniko kos ku mi ta pidi ta bo love. Mi kier bo semper pa mi. Valentine's Day den nan mes. Hopi na Moises, hopi na Frankie Boy. Ay, mi conversa di bia, di bia, di bia, di bia cu nan paso den studio. Nos a pone cherry be bolo aki, yegando poco a poco na e parti final. Frankie, un bia mas na casa aki, ruman, un bia mas na casa aki, eh. Nos wanta nos brochi aki. Nos pone, nos pone e luz mas cla pa nos wak mi brochi aki tambe. Contame tiki, Frankie, ki tin? Con a bai, one one. Contento ta na cas trobe manen bo di. Danki Dios pa un dia mas. Ya, kinan cu mi ruman Moises. Anto hunto cu sa ta mane mane bo di awor y la familia mane sinti mi na cas caba. Hola, di meso. Danki un biaha mas pa habri portanan di cas, di berdad hopi gradeci cu bo. Semper duna mi oportunidad di por ba crece un tiki musicalmente. Semper mi ta bin humildemente bisa bo sa si bo tin un tempo ora bo hay chance, bo ta un persona super druk. Y asina mes bo ta chens bo sa duna nos sikiera un cortometrahe pa por bin na na studio sigui nan papia cu bo over di cantica cu nos a promociona awor aki. Awor e cantica aki mi sa cu bo tin mas proyecto cu Moises. Si. E cantica cu bo manda mi ruman ta bomba, bombazo. Esaki mes ta uno pa gewoon bo por chill riba dje. Valentines pero mi ta keda Valentine tur dia. Correcto. Tur dia. Pasobra ta un cantico di sentimento. Ta un cantico ta un guy ta canta na un chick of un chick ta canta na un guy. Ke menda hopi bon. Mi contame un tiki mas di bo bo colaboracion hunto cu Moises. Well, Moises, ami cu Moises eigenlijk ta bira duo. Oficialmente. Oficialmente, Moises ta un persona cu ta solista. E ta un tin un bos hopi fini, hopi halto. E una kiko kantiga ke pone ki trap, reggaeton, dembow, loke sea, Moises semper lo bai pega. Pero a duna mi un, el a habri porta, ey, mi konoseu di hopi tempo, ban hasi un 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 bo aki bo tin aden, bo sa obviamente e ta algu nobo pa mi, ami no ta den e konan aki, pero dor ku mi tin e apoyo asina grandi di Moises, mi di, bo sa laga mi dal e 150 por siento, i mi di laga mi rap un tiki, bo sa hasi. Vamos a hacer algo diferente, ta ti ta ta ta, no hasi asina, no di na na. Tur dia ta manda un tremendo, tremendo. Despues bo ta manda wow, bo sa bo mes no ta sa ku bo tin e talento ei, pero si bo tin un persona banda di bo ku ta guia ku guia bo manera mi tin Moises banda di mi, anto eri bo ta bo ta bo ta i semper mi ta duna di kurason manera mi di osea ente ta sa hopi bon. Tremendo, Moises, ki tin ruman? Eh, suave ruman, suave. Rustig? Rustig man. Tremendo, tremendo, tremendo. Kon e feeling down? Eh, ta bayendo, ta bayendo, e ta, e ta. Ora bo scucha cantica cu bo ta den produccion, cual away? Ehm, well, mi bisa, wow. Bo sa, mi tabata pensando, mi bisa, bo sa, tin hopi cos cu ta pasando, bo sa, mi bisa, Sí. ban, ban haci algo diferente. Mi bisa, ehm, ban traha algo, bo sa, algo di love song, bo sa, aunke e ta ongeveer cu no ta pasando hopi, mi no sa, pero ta pasando, pero no ta pasando, pero. Nice. Nos ta bai haci algo positivo. Pero te yi bon, bon. Por fin y tene bek di bo. E manera bo di, tur dia ta un love song, tur dia ta un Valentine's. Juist. P'esei bo mente e videoclip ta hor traha, pero mas despues. Juist. Y ta bai ta algo na Aruba crioyo, hopi nice mes. Hopi bon mes, hopi bon. Pero Moises den cas tambe ke men. Hopi cree mi hermano, bo tin un talento. Um, ami ta bisa bo, m'a bisa bo esei long time ago. Hopi tempo atras m'a bisa bo. Mi ta bolbe bisa bo atrobe, b'a cuminsa bek. Hermano, nunca ta lat pa bo sigui bo soñonan. Nunca, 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 nunca. Sigui cu nan, esaki ta bo co, esaki ta bo loke bo ta gusta. Sigui den dje, hermano. M'a scucha Préndelo, bombazo. Bombazo, hermano, bombazo. DJ ta, Préndelo ta DJ. Well, El a bin kuné. tremendo, hermano. Bombazo, bombazo. Ah, m'a bisa tambe, mane bo tene kla, yega cerca mi, nos ta haciendo. Nos ta baila ke kanti kore pa un tres siman, un luna. Aki un luna mi tin boso bek den studio, presentando e otro kantika, ku ta nèp e temporada di kampamento, Hesus. Ayo, ayo, préndelo di bèrdat. Pero mi ke bisa bo, Moises, tremendo, pabien na bosonan dos. Mi ke bai kombersá next time mas hopi, ke mi a mi no ta, nos ta presentá esaki komo un kantika di Valentine's, kantika nobo, ku ta bai keda zona. Pero e next interview ta bai ta mas deep. Kon boso ta sigui, kon e kon kon e feeling ta. Pasobra wak, semper lanta un kantika e ta momentele, no e ta momento. Pero bo tin ku keep it up. Juist. Anto awe pa e next one nos bai sa un tiki mas Moises, kita kiko ku ta nan konosé un tiki mas di bo, kiko ta lokual bo ke yega, ki ta vishon ku bo ta wak. Korekto. I mi awor ke nos a laga Moises lòs su kantika romantiko, Sí, bo sí, pensa sí. un ko ta mucha muhénan basilá riba dje. Pero bo ta ei bek hopi tempu. Kuantu tempu pasá nos papiando? Mi ta papiando di por ta un. Olo, aña 2007. Sí? 2007. Diesshete aña pasá ni? Oh, sí. Sí, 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 sí. Diesshete aña pasá. E bo laga MG. Ah? MG Family, no MG Family, sí. MG Family. Eh, na bingu, na bingu CD pa mi na den e preto, anto bo skibi MG Family. Correcto. Lo bida nunca mas. Am d'accord, am Eh, eh. Eh, tempo ku la trece, na trece un pa mi, na trece un pa tempo tabata Jerino Bass y na trece un pa Edward. Lo bida nunca mas. Tremendo, man. Nice. Ah, pero sigue asina, Moisés. Mi ke bisa bo djora aki, hunto ku Frankie, Frankie sa tambe. Bo tin bo kantika, bo tin un idea of bo tin algo, bo bisa, ey, bo sa kiko, ki bo ta pensa? Manda Frankie of laga Frankie bo traha un ko, nos ta, nos ta skuch'é, nos ta bai p'e, pero préndelo, e sta pre, ya, Está prendido. Está prendido, está duro. No, pero hopi pabien na bosonan, kantika, kiko bo kier, e ta riba YouTube kaba, manita YouTube waki. kaba, Spotify tu kaminda ta bai sali. Mañan e ta sali tu kaminda. Mañan ta sali tu kaminda. Tu kaminda, mainta. Mañan. Ya caba awor aki si bo subi YouTube bo ta skibi Frankie Boy bo sa como ta skibi Frankie Boy Frankie Frankie bo ta skibi cu Y si bo ta skibi cu I A pero Boy si bo ta skibi cu Boy Boy ke men Boy anto Moise ta Moy ke men M O I strepi C anto bo ta haya cantica mesora bo ta wak bo ta wak kico bo kier un bia mas Moise de lo mio De lo mio. Y pa el próximo voy a hablar más contigo, pa nos dentro más deep. Frankie sa, semper mi ta haci esey pa nan presente. Claro. Carnaval a pasa, relax un rato. Chill ke cantica aki, vacila pa nan ta bisa. Pero aki un tres siman, mas di tres siman. Pasobra ta haya net e piek pa e drenta den e campamento. Anto, e bon ta cu mi ta bay papia cu bosonan tambe, pa boso duna e presentacion di e cantica aki. Cu e Prendelo den Open Dag Mariniers Kazerne para cantarlo en vivo en frente de bastante gente, hermano. Nos ta on. Estamos ready? Estamos ready. Estamos Ok, ready. brother. Asina que mi ta despidi tambe hunto ke cantica aki. Check riba e plataforma Frankie Boy Moisés. Prepara bo e duo cu ta bin cu cos guapo aki. Laga mi sinti ki manera sta lira aki mi ken wayo. Eh? Semper ta e guy cu tin stem fini, e guy cu ta bin ta rap. Bon, mes ku Wisin Yandel, no? Wisin ta kanta e kantika suave, pero ta yaba ku Yandel ta kanta e kantika suave i Wisin ta bin. Tremendo, tremendo, tremendo. Hopi bon mes. Pabien, brother. Estamos ahí. Moisés está en la casa, brother. Check it. YouTube awor aki. Mañan riba tur plataforma. Kiko bo kier, Frankie Boy, bo ta hayele featuring M Moises. Kla ta, Moises ta kla, ok? Check it out. Anto e next one aki tres siman nos ta los prendelo, anto bo ta bay haya un tiki mas con e conexion a sigui loke ta di Moises. Moises tabata den MG Family, pero kiko a pasa? Tuma tempo, pero nunca ta lat. Wak awor, yega sali, dal cantica y kereme. Prepara pasobra ta hoki cos ta cuminsa no. Apenas el comienzo. Tamo ahi, ya tu sabe, dele ki papo. 101, Frankie Boy, Moises, check it out. Mi kier bo semper pa mi so. Dushi brasa mi, no laga mi bai. Dushi mi kier bo pa mi so. Dushi brasa mi, no laga mi bai. Historia ku mi kier, semper tene bo aden. Tantu karisianan, ma kai sima bebé. Si tin ku ripití, amor bo ta di mi, bo ta mi ADC. Historia ku mi kier Semper tene bo aden Tanto karisianan Ma kai stima bebé Si tin ku ripití Amor bo ta di mi No aleha fo'i mi. Kiko bo kier Mi por duna bo Frankie Boy Úniko Moisil kos ku mi Impactante ta Amos pidi ta Studios bo Nos te. love. Music Channel, the best radio. Abo kier come afo? Ban Ke Pasa! Den e ambiente relaha di Ke Pasa bo ta disfruta di un dushi cushina internacional y probecha di e special di dia. Cu un variacion extenso di biña, semper tin un biña cu ta pas cu bo cuminda. Un ambiente ameno, staf cordial, cuminda sabroso y e miho biñanan di isla. Esey ta Ke Pasa! Nos mesun Dragonfly Sushi Chef ta prepara un sushi fresco fresco pa bo. Disponibel pa dine in y take out. Reserva bo mesa awe mes. Bay na kepasaaruba dot com. Upgrade bo smile cu Crest 3D White, e liña number un pa ilumina bo smile. Usa un set di Crest 3D White Strips of e Crest 3D White Brilliance Toothpaste cu stain removal y 12 ora di stain protection. Combine cu e 3D Whitening Mouthwash y bo smile semper lo ta radiante. Lock in your whitest smile cu Crest. Healthy, beautiful smiles for life. Éxito a yega Super Do It Center Shaba! Sí! Si bo ta buskando un variedat grandi di produkto na prijs barata, bo lo haya esaki serka nos na Super Do It Center Shaba! Tambe nos ta amplia nos departamento di supermarket ku buffet, pastry i salad bar. Aha! I nos tin pañanan trendy tambe for di Colombia di markanan manera, Bronzini, Architect i People. I pa hasi bo bida mas fásil, nos ta habrí te ku nuebor di anochi. Follow nos riba nos Facebook, Instagram i TikTok page. Do It Center, bo famia pa semper. Esta bon bida ta mihó ku Digicel. Ulala u, ulala e, e red favorito ta Digicel. Oh Digicel, biba mihó mihó ku tin prepaid, postpaid, data sin fin. Konekta ku famia anto ku Digicel tur dia. Señal stabil i super bon di servisio no papia mes. Biba mihó ku Digi, no tin mihó ku Digi. Caribe konekta e red favorito, no tin pa kompara. Olala o, olala e. Digicel, Aruba su red favorito. PF Chang's, cuminda asiatico autentico. Habri di diesnor di mainta te cu diesor di anochi cu special lunch bowls di diesnor pa cuator. Tur ingrediente ta fresco fresco, incluyendo dimsu traha na man. Bo sushi ta prepara asina cu e pedido drenta. Na PF Chang's tin family style dining. Tur e platonan por wordo parti pa asina tur hende por saborea un tiki di tur cos. PF Chang's, e lugar perfecto pa fiesta, grupo grandi y tambe eventonan di compania. Cu su patio grandi, semper tin lugar. Bo ta prefera di come na cas? PF Chang's ta duna bo un servicio rapido di delivery y take-out. Pasa awe mes na PF Chang's pa un experiencia inolvidabel. Ambiente den februari na AMC Unicom. Shop awo y haña te cu 40% di descuento riba television, stove, washers, dryers, laptops, fitness equipment, matras y hopi mas. Tambe, cu cada compra di 499 florin of mas, bo ta haña un ticket pa participa y gana un dinner for two na Casa Tua y tambe na Pinchos Bar and Grill. Y bo por gana un spa date cu bo amor. Na Tierra del Sol. Tur esaki ta obtenibel na tur di nos tienda. AMC Unicom. Shop awo y paga poco poco cu garantia adicional. Feel good. Feel so good. So good. Feel good. Cool FM. Always waiting for you. New music now on Cool FM 98.9. Cada vez que entro al club ponen algo mío y suena tan duro. Tú te quedas ahí en la esquina escondido porque has perdido el... Ya ni me puede escuchar. Cuando yo sueno se va. Y es que yo le noto arrepentido porque sabe que ya perdió. No me rayo más, ya otra la gracia te reirá. Con el que yo quiera puedo estar, sabe que muy fácil se me da. Ya baby, a todo está. Todos los manes se acercan, le miento, da igual que me mientan. Ahora me toca a mí disfrutar. Da igual lo que van a hablar, lo que ya no vale no me preocupa. Quien ríe último, quien mejor reirá. Es por eso que yo hago lo mío, calla. Cada vez que entro al club ponen algo mío y suena tan duro. Tú te quedas ahí en la esquina escondido porque has perdido. Ya ni me puede escuchar. Cuando yo sueno se va. Y es que yo le noto arrepentido porque sabe que ya perdió. Ahora que estoy bien me llama. Ni desnuda ni con ropa vuelvo a tu cama. Mientras el móvil suena yo bebo con la nena. En otro nivel tú no le llegas a beba. Lo que no cuida se va. Yo también sé jugar. Y te creíste muy guay. Y lo que vivimos de mi mente borrado está. Da igual lo que van a hablar. Lo que ya no vale no me preocupa. Quien ríe último, quien mejor reirá. Es por eso que yo hago lo mío, calla. Cada vez que entro al club ponen algo mío y suena tan duro. Tú te quedas ahí en la esquina escondido porque has perdido. Ya ni me puede escuchar. Cuando yo sueno se va.